Ginpahayag kang Estados Unidos nga patay rin ang al-Qaeda leader nga si Ayman al-Zawahiri matapos nga diyang maigo sa drone strike kang Central Intelligence Agency sa pungsod Afghanistan kang tinalikdan nga Dominggo tiaga. Suno sa Washington, ginakabig nga isara sa mga bahul nga kadarag-an batok sa terorista nga grupo kang al-Qaeda, umpisa ka napatay ang founder kadya nga si Osama bin Laden katong 2011. Si Ayman al-Zawahiri, sang ka-Egyptian doctor kag surgeon, ang ginapatihan isara sa mga nagpakigbahin kag nagplano kang September 11, 2001 attacks kung sa diin apat ka mga civilian aircrafts ang gin-hijack kag ginbungga sa darwa ka building kang World Trade Center sa New York kagamuman sa Pentagon kag Pennsylvania Field, samtang ginabanta naman sa 3,000 katawo ang nagkaramantay. Magluwas kadya, ginapatihan man nga si Zawahiri, imaw ang iban pagid nga mga senior officials kang grupo ang nagplastar kang October 12, 2000 attack sa USS Cole naval vessel sa Yemen nga nagpatay kang 17 ka mga US sailors kag nagpilas kang 30 ka iban pa. Suno sa mga wala nagpakilala nga US officials, ang drone strike ang ginpatigayon kang CIA sa kapital nga syudad kang Afghanistan nga Kabul, Dominggo tiaga. Dugang pa, nangin madinalagin ang strike batok sa ginatarget nga miyembro kang terrorist group nga al-Qaeda kag wala tinangin civilian casualties sa pagpangatake. Sa sangka mensahe ni US President Joe Biden, anadyagin laragway bilang sangka successful counter-terrorism operation. My fellow Americans, on Saturday, at my direction, the United States successfully concluded an airstrike in Kabul, Afghanistan that killed the emir of al-Qaeda, Ayman al-Zawahiri. Now, justice has been delivered, and this terrorist leader is no more. Si Biden mismo nagtugro kang mando, agad tapuson rin ang sangka leader kang al-Qaeda matapos ang maidid nga intelligence. And 1 week ago, after being advised that the conditions were optimal, I gave the final approval to go get him. And the mission was a success. None of his family members were hurt, and there were no civilian casualties. Ginpasalamatan naman kadya ang mga partners kag allies sa nangin kooperasyon kag pagbulig agad mabatuan ang terorismo. I'm sharing this news with the American people now after confirming the mission's total success through the painstaking work of our counterterrorism community and key allies and Dugang ni Biden, samtang may nagapabilin nga pagpamahag sa seguridad kang kadaman kag kalibutan, ang Estados Unidos ang hindi maguntat sa pagsagap kag paglagas sa mga diya. No matter how long it takes, no matter where you hide, if you are a threat to our people, the United States will find you and take you out. Para sa The Public Record, Mark Andio Dela Gracia, The Kinaray-a Chronicle.